Beatha le Bua, Michelle Obama, le cead ó saoithe I mBéal Feirste. Ba mhór an ócáid sa bhliain 2008 nuair a taobh Barack Obama ina uachtarán Stát Aontaithe Mheiriceá. Ba eisean an chéad duine gurm a bhí ina uachtarán riamh is stair Mheiriceá. Cé gur raibh ainm Barack Obama anois I mBéal phobal. Thucha a rá gur raibh bhean chéile Michelle lean chomh clúiteach leis rud nach raibh fíor ag gas na nuachtarán a tháinig roimhe. D'fhreastail Michelle ar bheirt de na hOllscoileanna is clúití I Mheiriceá, Princeton agus ina dhé sin Harvard, áit a ndearnadh sí staidir ar an dlí. D'éirigh go hiontach leithéí ar an ollscoil. Bhí poist éagsúla aici ag leibhal ard in ollscoileanna agus in eagraíochtaí eile, agus an cúlra seo aici, ní thiontas ar bith gur chuidigh sí go mór lena fearr chéile is saoil na polaitíochta. Thug sí áráidí agus rinne sí agallú a thuaidh I bhfeidhm go mór ar an lucht vótála. Bhí beirt níonatha ag Michelle agus Barack, agus cé gur duine fíorghríochach a bhí intí, bhí sí ag gcónaí ionta cuaireamach a ról mar mhathair a chomhlíonú mar is ceart. Bhí stíl ar leith ag Michelle I nach ré dá saoil, agus bhí sim mhór ag na meán chumarsáide intí dá bharr. Chaith sí éadaí sneasta, bhí a cuid baradh haon aici faoin dóigh leis an teachtháin a reachtail. Tá cuid mhór ama caite aici ag obair ar son daoine faoi bhí-bhuntáiste. Mar sin, is bean láidir ildánach Michelle Obama, agus a céithí go díreach, agus go déan cineál turas a rinne sí le bheith ar dhuine den mhrá is clúití ar dón. Cuilre, rugadh Michelle le bhán Robinson ar an 17 de bhí eanáir 1964 ag Gach, Chicago, is Stát Aontaithe Mheiriceá. D'oibrigh a athair Fraser Robinson a trí le comhlacht uisce, agus ba rúnaí a mbathair Marion Shields Robinson. Dan an mhathair sa bhaile go lean aimsithe go dtí go ndeachaí Michelle ar an ardscoil. Ba sclámhaithe I ndeisceart na Stát Aontaithe cuid de mhuintir Michelle tamall fada ó shin. Grá thabhlach a bhí I mhuintir Robinson. D'imir siad cluichí mar Monopoly, agus thuaidh Michelle ag rangan na piano. Tháinig an néalta go minic ag an teach ar cuairt, agus thuaidh an teaghlach ag an eaglas áitiúil go réalta. Gach bliain thuaidh siad ar saoire ag teach bog faoin tua in Michigan. Ar an drácúr, tháinig sclerósis olrach ar a chathair. Bhí an-mheas ag Michelle agus rinne sí a ddíthal ag gcónaí sa taal, mar bhíos aici gur sin an rud ba mhaith leis féin. Thuaidh sí ar ardscoil mhaith, agus bhí sí in aon rang le ndíon Jesse Jackson, póiliteoir mór le rá, a rinne lean oibre ar son an chinne ghuaireann I Mheiriceá. Bhí an Scoil gite mhaith ar shiúl ó na teach, agus ghlach sé 3 uair a cloig uirthi taistil ar scoil agus ar ais a bhalla. Mar sin féin, rinne sí go mbeidh ar scoil, bhain sí go leor gradam agus bhí sí ina chísteoir ar chomhairle na scoile. Na luath bhlianta, fuair Michelle áit san ollscoil chluaiteach Princeton áit a ndeachaí a deartháir Craig go mbeidh. Ní raibh sí ar a suamhneas ar dtús ar an ollscoil sin. Ní raibh ceachtar de tuismitheoirí ar an ollscoil riamh, agus mhaithí sí mar a bheadh cuairteoir ann I measc na maclainn eile. Cé gur chur an chuid is mó acu fáilte rimpi. Ba ag an am seo a thosaigh sí ag smaoinú ar na dúchlann a bhíonn roimh dhaoine ghuaireama, agus ar an bharna idir daoine suimhre agus daoine bágta. Bhí aontas mór uirthi
Gurú cearna BMW ag cuid in Micléin, ní raibh aithne aici héan ar theismothirí ar bí fiú a raibh BMW acu. In éadaí céim a aghaidh in Princeton, fuair sí art in Harvard, áitear thosaigh sí ar éar céim a dhéanamh sa dlí. Bhí Michelle an-bhródúil as a coilre mar bhean ghoram. Ghlach sí páirt in agóidí le brú a chur ar ollscoileanna cothrom na féine a thabhairt do dhaoine ghoirme, mrá agus daoine faoi mhí chumas nuair a bhí siad ag capú duine. D'oibrigh sí, saor an aisce fásta, ag tabhairt comhairle do dhaoine bágta nuair a bhí fadhbanna acu ó thaobh tithe de. Sa bhliain 1991 fuair athair Michelle Fraser buas. Bhí sí croí bhriste, ach shocraigh sí go leanad sí ar aghaidh ag deanadh a ddíthal sa tíal mar ba mhaith leis go ndeanad sí. Nuair a bhí sí ag obair le comhlacht dlí dar a bhainneam Sydney Austin, bhuail sí le fear óg dar a bhainneam Barack Obama a raibh post aige don toradh. Dír an comhlacht ar Michelle cuidú agus triúr a thabhairt dó leis an obair. Níor a bhfada gur thit siad an rá le chéile, agus an céad oíche a thuaigh siad amach le chéile, shocraigh siad ar dhul ag an phictiúr. I mar a réime, pásadh Michelle agus Barack ar a chéile sa bhliain 1992. Rugadh beirt níonatha dóibh, Malia Ann agus Natasha. Bhí Barack ag teagasc ar ollscoil in Chicago. An sin, i 2004, taobh chun an teanad in Washington shocraigh siad ar leanúint ar aghaidh ina gcónaí in Chicago. Ar an abhainn gur mbeadh níos fearr de na cailíní, bhí Barack ag deanadh dul chun cinn maith sa philíochtaíocht, agus sa bhliain 2008 shocraigh sé ar sheasú sa téachan le bheith ina uachtarán ar Mheiriceá. Is dócha nach raibh Michelle iomlán cinnte faoi cé chomh maith agus a bhí an cinniú seo mar ghlach sí cuaireann a chuid poisty go háan d'éireann. Sa deireadh, déantaigh sí ach thug sí gealtaine sa thabhairt go n-éireoidh sí as na toitseannaí. Bhí ról tábhachtach ag Michelle sa téachan sin. Ag dul ag cruinnithe agus ag tacú lena fear céile. Ag cimhniú ar a ról mar mhathair áfach. Shocraigh sí nach bhainfid sí ar shiúl ón teach níos mó ná uair a bhain gach seachtain, agus nach n-oibreoidh sí níos mó na lá sa teachtain. Mar sin féin, bhí prófáil an-ard aici, ní amháin ar an ábhar go raibh sí pósta ar an air a bhí ag éirí a bheith na uachtarán. Chomh maith le sin, bhí páirt learnach san actas téachannaíochta aici, ag scríobh óráidí dó, agus ag labhairt ar sheónna teilifíse, amhail clár Oprah Winfrey. Nuair a bhain Barack Obama an téachan, ba scéal mór i Mheiriceá. Ba rud nach dtiocfaidh le muite Mheiriceá a shamhlú tamall roimhe sin margheall ar an aspa measa a bhí ar dhaoine ghoirme riamh sa stair. Sular bhog Michelle agus a fearr céile isteach sa teach mhain, dír sí comhairle ar chopla ban a bhí ann roimhe, Laura Bush agus Rosalynn Carter. Bhíonn dóigh is fearr le poistí a thógáil ann. Bhog maithair Michelle, Marion, is deach lá le cuidú leis leithí na poistí a thógáil. Go gairid i ndéadá Michelle bogu isteach, thug sí cuairt ar ionad déidéanithe agus ar cisteannaithe anraí do dhaoine a bhí ina gcónaí ar na straideanna. Bhí tionathair aici anois mar chéad bhean Mheiriceá, agus d'úsáid sí an tionathair sin, mar shampla le daoine a spreagadh le bia níos sláintiúla a oíche. Sa bhliain 2012, bhain Barack Obama téachan le téarma eile a chaitheadh mar uachtarán. Bhí dúil mhór ag muite Mheiriceá in Michelle, agus níl doitar bíonn gur cuidí sin lena fearr céile an dara téarma a aghaidh sa teach mhain. Thaistil sí ar fud na Stáit Aontaithe
agus fud an dóin, ag takeú le rint, ag takeú leis na rudaí a chreid sí iontu. Bhí muite mheiriceá comhsásta sin le Michelle, gur a lán daoine den mharall gus seasamh sí féin i dtéachain le bheith ina uachtarán améigean, ach is cosúil nach bhfuil sim aici sa phost. Taobh eile de Michelle Obama a hatan go mór le muite mheiriceá na héadaí a chaithsí. Bhí a héadaí i gcónaí snásta fashionanta, agus rinne lán daoine comparáid idir í Héan agus Jacqueline Kennedy, ban céile John F. Kennedy, ó thaobh na stíleada. Ó d'fhág sí an teach buan, lán sí ar aghaidh ag takeú le cúiseanna éagsúla a greideann sí go láidir iontu. Iarracht, ba thar rialta ar a lán dóinne é Barack Obama, ó taobh é ina uachtarán ar Stáit Aontaithe Mheiriceá. Ach ba thar rialta fásta a bhean céile ar a lán cúiseanna, ní raibh ban ghuaireann ar bith eile i Mheiriceá, a raibh an aird céanna clú agus cail orthu. Ach an rud ba hábhachtaí áfach, na go raibh níos mó a gceist leithí na ddíreach bheith ina chéad bhean. Bhí meas orthu ar a lán cúiseanna. Bhí cailíochtaí oideachais den Scoil aici. Bhí sí maith ag tabhairt óráidí. Bhí sí cumasach. Thuig sí an philíteacht. Agus thug sí tacaíocht do chud mhór cúiseanna maithe. Bhí na daoine gurama i Mheiriceá fíorbhrádúil astí, mar chruthí sí an méid a b'fhéidir le ban ghuaireanna dhéanamh, ach an seans a bheith aici. Gan Michelle a bheith aige mar bhean céile. Ní dótha go níróid chomh maith céanna le Barack Obama. Ghlach sí lena freagrachtaí mar mhathair, go háan d'éiríre, agus bhí a beirt níonathe i gcónaí chun tosaí ina smaointe, nuair a bhí rud ar bith ar intinn aici. D'admhaigh sí féin agus a fearr céile gur chuir síol gríthe na políteachta brú mór ar a bosú, ach rinne siad iarracht mhór na deacrachtaí a ligh a tharú. An bhfuil seans ar bith ann go nachrúigh sí a hinsin, agus go mbeidh sí ar an chéad bhean le bogadh isteach sa teach bháin mar uachtarán Mheiriceá. Bé le feiceáil. Michelle Obama, Beatha le Bua, le cead ó Sia i mBeilfirste.